Oración de protección y sellamiento para la semana. Comencemos esta poderosa oración de protección y sellamiento de la semana para conseguir la protección divina en nuestra vida y en todo lo que realicemos. Los que invocan esta oración obtienen la protección de la sangre de Cristo Jesús y reciben la victoria sobre los demonios. El enemigo no tiene autoridad sobre los que imploran la protección de Dios con esta poderosa oración. Juntos vamos a orar todos los días, de lunes a domingo, esta poderosa oración de protección y sellamiento. Y cada semana te estaremos acompañando para proteger y sellar tu vida y todo lo que realices con una nueva oración. Te invito para que te suscribas a nuestro canal, compartas esta oración con toda tu familia, dale manito arriba en agradecimiento a nuestra comunidad y déjanos tus intenciones en los comentarios. Te acompaño para que oremos juntos. Oración de protección y sellamiento para la semana. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Yo, menciona tu nombre y apellido. Me coloco a los pies de Jesucristo y me rindo a su señorío. Me ato a su santa voluntad. Me amarro con los lazos infinitos de su misericordia. Abro mi corazón de par en par para que penetre e invada todo mi ser. En el nombre de nuestro Señor Jesucristo, muerto y resucitado, yo clamo y reclamo su preciosa sangre sobre mí, sobre mi familia, sobre mis bienes espirituales y materiales. Yo, menciona tu nombre y apellido. Sello mi corazón para que con tu sangre preciosa sean limpiados de odios, resentimientos, temores, angustia, soledad, tristeza, dolor. Yo, menciona tu nombre y apellido. Sello mi espíritu con la sangre preciosa de Jesús. Sello mi alma con la sangre preciosa de Jesús. Sello mi mente y voluntad con la sangre preciosa de Jesús. Sello mi pasado y mi presente con la sangre preciosa de Jesús. Sello mi familia para que ante todo el sello poderoso de la sangre de Jesús huya toda la fuerza del mal. Coloco la sangre de Jesús sobre mi casa y todos los que habitan en ella. Derramo la sangre de Jesús en mi trabajo o negocio, para que queden sellados y ninguna potencia del maligno puedan hacerme daño. Señor Jesús, en tu nombre y con el poder de tu sangre preciosa, sellamos toda persona, hechos o acontecimientos a través de los cuales el enemigo nos quiera hacer daño. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos toda potestad destructora en el aire, en la tierra, en el agua, en el fuego, debajo de la tierra, en los abismos del infierno y en el mundo en el cual nos moveremos hoy. Con el poder de la sangre de Jesús, rompemos toda interferencia y acción del maligno. Te pedimos, Jesús, que envíes a nuestros hogares y lugares de trabajo a la Santísima Virgen, acompañada de San Miguel, San Gabriel, San Rafael y toda su corte de santos ángeles. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos nuestra casa, todos los que la habitan, las personas que el Señor enviará a ella, así como los alimentos y los bienes que Él generosamente nos envía para nuestro sustento. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos tierra, puertas, ventanas, objetos, paredes y pisos, el aire que respiramos, y en fe colocamos un círculo de su sangre alrededor de toda nuestra familia. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos los lugares en donde vamos a estar este día y las personas, empresas o instituciones con quienes vamos a tratar. Con el poder de la sangre de Jesús, sellamos nuestro trabajo material y espiritual, los negocios de toda nuestra familia y los vehículos, las carreteras, el aire, las vías y cualquier medio de transporte que habremos de utilizar. Con tu sangre preciosa, sellamos los actos, las mentes y los corazones de todos los habitantes y dirigentes de nuestra patria, a fin de que tu paz y tu corazón al final reinen en ella. Te agradecemos por tu sangre y por tu vida, ya que gracias a ellas hemos sido salvados y rescatados y somos preservados de todo lo malo. Jesús, Salvador nuestro, presenta al Padre esta sangre tuya, que en virtud del Espíritu Santo derramaste por nuestro amor. Purifícanos de nuestros pecados. En el baño de esta sangre sagrada, esperamos alcanzar por ella la gracia que te estamos pidiendo a través de esta oración. Amén. Bendito Señor, en este nuevo inicio de semana, vengo ante ti con un corazón lleno de gratitud. Te doy gracias por el don de la vida, por cada día que me regalas, por cada amanecer y por la oportunidad de crecer en tu amor. Te pido, Señor, que ilumines mi camino esta semana, que tu luz me guíe en cada decisión que tome y que tu sabiduría llene mi mente y mi corazón. Ayúdame a ser un instrumento de tu paz y amor en el mundo. En este momento te presento a cada una de las personas que se cruzarán en mi camino. Bendice a mis amigos y familiares, a mis colegas y conocidos, que cada uno de ellos sienta tu amor y tu protección a lo largo de esta semana. Señor, te pido fortaleza para enfrentar los desafíos que puedan surgir durante la semana. Dame la paciencia y el entendimiento necesarios para superar cualquier obstáculo con fe y esperanza, que en cada dificultad pueda reflejar tu luz y tu gloria. Te entrego mis preocupaciones y ansiedades, confiando en que tú vas delante de mí, preparando el camino. Cada día de esta semana, ayúdame a confiar en tu plan, sabiendo que todo lo que sucede es para mi bien y para tu gloria. En esta semana también quiero recordar a aquellos que sufren. Pido tu consuelo y tu ayuda para los necesitados, los enfermos y los que se sienten solos. Tú eres un Dios de amor y misericordia. Actúa a través de nosotros para hacer luz en la vida de los demás. Finalmente, Señor, dame un corazón alegre y una mente abierta, que cada día esté lleno de oportunidades para aprender, para amar y para compartir tu palabra. Que mi vida sea un testimonio de tu amor y tu gracia. Te doy gracias, amado Señor, por escuchar mi oración, por cubrirme con tu sangre y protegerme, y por estar siempre a mi lado. Todo esto te lo pido en el nombre de Jesús y por intercesión de la Virgen Santísima. Amén. Señor, Dios eterno poderoso, Dios nuestro misericordioso y omnipotente, Padre, Hijo y Espíritu Santo, oh Dios, principio y fin de todas las cosas, soberano de los siglos, que solo tú eres grande, por la intercesión y con la ayuda de los arcángeles, San Miguel, San Rafael y San Gabriel, nosotros, tus hijos, humildemente te rogamos que nos libres eficazmente de todo mal y adversidad, de todo enemigo y mala persona. Revístenos con tu armadura, envíanos tu luz, llénanos de bendiciones y danos tu protección para poder gozar siempre de tu paz. Yo, menciona nombre y apellido, pido tu auxilio y socorro. Cúbreme con tus brazos altísimos y poderosos. Purifica mi mente, corazón, cuerpo, alma y espíritu, y no permitas que nada perjudicial penetre en mí. Señor, Dios uno y trino, junto con María Santísima, reinen sobre mí y los míos, hoy y para toda la eternidad, y no permitas que nada ni nadie pueda causarnos mal. Señor, a ti clamo, creo en ti, en tu poder y en tu gloria. Creo en tu palabra, que es la única que puede iluminarme. Pido perdón por todos mis pecados y faltas, y en el nombre de Jesús y por el poder de su sangre preciosa, te ruego, seas magnánimo conmigo. Te pido, disipes todo lo que me atormenta y lastima. Aleja de mi vida y hogar todas las sombras tenebrosas. Sálvame de todo mal que venga contra mí y rompe en pedazos las cadenas que me aprisionan, para que pueda cumplir tu santa y bendita voluntad, sin impedimentos físicos ni espirituales. Amén. San Miguel, entre los arcángeles del cielo, tú eres uno de los más poderosos, y es esta la razón principal por la que hoy acudo a ti, para que intercedas por mí ante Dios Todopoderoso. Para ello te ofrezco en este y todos los días mi más grande devoción y mi alma, para que la cubras con tu bendita protección. Queridísimo Arcángel San Miguel, tú que tienes el poder y la voluntad de ayudar a las personas que te necesitan y escuchar todos los problemas que nos agobian, te pido que en esta ocasión escuches mi oración, me ayudes a resolver todos los problemas que se me presentan día con día y me brindes tu apoyo y tu protección. San Miguel Arcángel, tú que siempre has luchado en favor de Dios, te pido de corazón que me defiendas de este mal que a diario se me presenta. Te ruego No permitas nunca que me hagan daño. Asimismo, libérame de pensamientos que me conduzcan al pecado y protégeme de todas las personas que se acercan a mí con envidias y malas intenciones. Mi arcángel San Miguel, mi príncipe celestial, te pido que me concedas tu gracia y el poder que tienes de protección y alejes de mí todas las personas malintencionadas que solo buscan mi perdición. No te pido mucho, solo te pido que me ayudes con esta petición especial que tanto necesito. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.